Ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭакқәа ҟаҵо, Валери Кәарҷиа дазааҭгылеит Жәлар Реизара адепутатцәа раԥхьаӡа акәны нап здыркуа аусқәа. Макьана аиҿкааратә зҵаарақәа ҳрылымгаӡац, иааиуа жәашьаҽны ҳаиқәшәоит, акомитетқәа иарбану апарламент зда ԥсыхәа амам, убырҭ шьақәҳаргылоит, нас аиҳабацәа ирхылаԥшуа, аус зуа адепутат дарбанзаалак џьара комитетк аҿы аус иуроуп, ҩыџьарагьы азин имоуп ҳазламаҷу ала, уи аҟнытә макьана аиҿкааратә зҵаарақәа ҳаԥхьа ишьҭоуп. Ҳгәы иҭаку, ԥхьаҟатәи ҳус атәы сҳәозар, сара сзы ҳазҿыз ҳаҿуп. Азакәанԥҵаратә процесс цоит, уи есыҽны, есымзатәи, есшықәсатәи усуп. Валери Кәарҷиа агәаанагара имоуп, афбатәи ааԥхьара адепутатцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоу апартиақәеи аоппозициатә мчрақәеи рхаҭарнакцәа рҳәатәы еиқәшәаны аус руп ҳәа. Иара убас Жәлар Реизара аиҳабы далацәажәеит ахәбатәи ааԥхьара аԥшьгарала еиҿкааз афонд азҳара имҩаԥнаго аус, насгьы ҳаԥхьаҟа уи алшарақәа шеизырҳатәу. Иара иҳәеит еиԥш зеиԥшу афондқәа аԥхьаҟа реиҿкаара гәҭакыс ишрымоу. Ажурналистцәа Жәлар Реизара аиҳабы ирҭоз азҵаарақәа иреиуан апарламент аҿы имҩаԥысуа аилатәарақәа аҳәынҭқарратә бызшәахьы рыиагара. Иаҳаракы ҳдызкыло, ҳҿазҳәо ҳауаажәлар роуп, ачынуаа, ачынуаа. Саҭамзаап иахьысҳәо, иаашьоит, урысшәала ихәыцуеит. Абни ԥсышәала уҳәарц азыҳәан, аурыс убри ԥсышәа гәаныла иҭоугароуп, ма ақьаад аҿы иҭоугароуп, иҟауҵарц азыҳәан. Ухы аџьабаа мырбаӡакәа аҳәынҭқарра сыргылоит ҳәа уалагар ус иалҵӡом. Уажәы абри алхрақәа цон, ус ами? Азакәан ишаҳәо ала, кандидат депутатс иқәгылоз ауаҩы аҳәынҭқарра бызшәа идыруазар акәын. Аха џьоукы изымдыруашәа рхы ҟарҵеит, абри алхратә закәан аҿы убри арбаӡамызт. Абри азакәан абрахь ииагаӡам. Убри иарбаӡам ҳәа ҽыҵгас иҟаҵаны, абри ицаз ишцаз жәбеит. Нас абас еиԥш. Аха абри раԥхьатәи ашьаҿақәа иаҳҵо, иара уи адагьы алхратә закәан иагқәаӡам, иаҳнарбеит ари алхра ицаз, ариашарақәа агәылаҳгалароуп. Валери Кәарҷиа дырзааҭгылеит ахәбатәи ааԥхьараҿы апарламент иаднакылаз аимак-еиҿак зхылҿиааз азакәан апроектқәа, ақыҭа Приморское Арсаул ҳәа ахьӡ аԥсахрази зцәа зтәым аԥҳәыс лҽырԥгаразы азакәани. Иара иажәақәа рыла, арҭ азакәанқәа иҵегьы аус рыдулатәуп. Излеилкаахаз ала, Жәлар Реизара аҩныҵҟатәи аусура акәзар, еиҿкаау аилакқәа рхыԥхьаӡара шыҟац иаанхоит. Саид Џьарсалиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.